Hello guys, welcome back BBK YouTube Media, nabonun kahin lem kit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim kichat umtah hi ana seikhom kit u hitin, ana ngaikhom kit u hite. Viewers ho nadam cheh u hinam, kei jong Pathen jalin kadam jinge. Tun thudang tampi seisei talouvin, ithusim sei diu chu lut u hitin ana sei tau hite. Masang lai ahin, hiche thinglhang gam khat ahin, thilha hi alang jin, hiche lai mun chu mun gimnei tah ana hin ahi. Hiche lai mun phapha chu ahinga adama hung kile lou ahi. Ahinla, hiche lai mun gimnei, chuteng le tijat um ahi, chuteng le mi athi ji ho chu koiman ahepon, ajeh chu ache a, athi thi chu hung kile talou, hiche lai thilha ho chun atha pehpeh jiu ana hin ahi. Phat hi hung che, hung che in, hiche lai khosung khat ahin, pasal mi ni hi thingtoi la ding ahin ache lhon tan ahi. Ahile amani jong chun thingtoi chu ave le lhonin, hinla adei bang lhon chu amu jou lhon pon, amani jong agamlot cheh cheh lhonin, amani jong thing hol dinga chun hiche lang gamlah lang chu ajon phei phei lhon tan ahi. Ahile amani jong chu ache lhonin thingtoi chu ave le peh lhonin, ache che lhon jingin ahile, amani jong mun khat ahin thingtoi hoitah khat hi amu lhon tan, amani jong asat lhonin, hinla aput kham hilou jeh chun adang hi agahol be kit lhonin ahi. Amani jong ache ache lhonin, hiche lai mun gimnei thilha ho kho ti dam, thilha ho chenna mun chu apha lhon tan ahi. Amani jong thingtoi chu avet lhon le adei ngen ngen lhon chu ahi jeng tan. Hiche phat chun amani jong tamtah hi asat lhonin ahile, amani jong chun thingtoi chu hin put ding ati lhon a ahile, hiche lai mun a chun thilha ho chun ahin bol tauvin ahi. Thilha ho chun ahin bol chah tauvin, amani jong chu aumna lhon chu, alung lhon hi angol tan, aumna lhon chu jail sung tobang hin ahe lhon tan ahi. Ahile amani jong potdoh ding himhim la amu lhon tapon, hiche lai mun a chu umden lhon ahi tan ahi. Ahile thilha ho hin amani chu, hiche lai keiho gamsunga idinga thingtoi nahung lah lhon ham, tunia hi dama nakile lhon lou ding ahitai. Ajeh chu keima ho jengin jong hiche lai a thing le go ho hi kahoi uva, sat jong kasat ji lou u ahin, hinla nangnin ilou thet in kadei chachau, kathing hoi ho apha chacha hi nahung sat lhon jengin, hijeh chun ngaidam nachan lhon lou ding tai atin ahile, hiche thilha lengpa chun asoh ho koma chun, man uvin lang, hiche lai loltanna khun hin pui uvin, atin asoh ho koma chun asei tan ahi. Ahile asoh ho chun amani chu aman uvin, hitichun hiche lai mithana khat hi anei u ahin, thilha ho hin hiche lai mun a chun alupsah un, amani jong apeng jah jah lhon jengin ahile, thilha lengpa chun chemjam hin lauvin atin ahile, asoh ho koma chun, hiche asoh ho chun chemjam hi alauvin, hiche lai mi atha ji nau mun alupsah nauva chun alol lhon hi atan uvin athat tauvin ahi. Ahile akhosung miho hi, a insung mite hin hiche avahdoh teni, thingtoi lah a che teni chu ahung kile lihil lhon phat na chun amaho alungdong behseh jeng un, ahile haosapu, akho haosapu koma chun agasei tauvin ahi. Ahile akho haosapu jong chun, tichu ahile alhang hi chutna hol jeng thei hilou ham, ole amani jong hin mundang, thingtoi lah a che lhon louva, khodang khat tua hi che lhon ham atin ahile, a inkote jong chu aseipeh tan ahile, a inkote jong chun, ipi hile mi ga kidong lele ta dinte atiuvin, haosapu koma chun asei un ahile, amaho chun khosah kholhang ho chu agave le tauvin ahile, amu deh pouvin ahi. Hiche phat na chun hiche langa thingtoi lah a che teni a insung miteu chun haosapu koma chun ache kit tauvin ahile, haosapu jong chun, hitia chu langa jong khosah kholhang a nahol uva namu lou u ahile, iba kilo dam, khosung mi gollhang pasal sesen hiche lang achena lhon gamlah ho chu gachot ding ahi jenge atin ahile, haosapu chun lhangvapu koma chun maina hin thu hi asapsah tan ahile, amaho hi ajing jingkah matah le hol ding ahin akigo tauvin ahi. Ahile amaho chu ache tauvin, alhang alhang hi achon jeng uvin, hinlah hiche avahmang teni chu amu deh pouvin ahi. Amahon jong ahol nilhum jeng uvin, hitichun hol athei thei chu ahol uvin, gollhang ho chun avah le uvin, iti ahol vang uva chun amu lou phat uva chun amaho hi inlam jon ding hin ahung kile tauvin ahi. Ahile amaho hi a inkote jong hi alungdong lheh jeng tauvin, haosapu koma hin ache kit in, haosapu koma chun lungset tah in avel in, khatvei hol kit mong mong ute, ahilouleh keihon hoilai jong kakihol deh kit diu ham, atin haosapu koma chun cha adom un aga tao kit tauvin ahi. Ahile haosapu jong hin, henge apha e, hol kit thei ahi, imu tokah uva ihol diu ahi, atin haosapu hin lhangvapu hi ani lhah lhah hin lhang asapsah kit in, jing teng le hiche mi ihol pau, ihol teniu chu iga hol kit diu ahi, tin lhangvapu chun ama in a hin thong jeju hin ahin sam kit tan ahi. Phat hi hung che hung che in jingkho ahung vah kit tai. Jingkho ahung vah in ahile amaho hi, hiche amang teni hol dinga chun haosapu in a hin akisukim kit uvin, chulai pat na chun gamlah lang hi ajon kit un aga hol kit tauvin ahi. Ahile amahon jong tichun ahol ahol jeng uvin, hinlah amu deh pouvin, hiche ahol ho chu alungjing lheh jeng tauvin ahi. Hiti ahol vang uva amu lou phat uva chun mun khat na hin akisukim uvin, buchun akipoh ho chu alham uvin, ane khom uvin, hiche bu neh achai teng le chun hol kit ding atiu ahin, ahile bu hi aneh achai phat uva hin amaho hin hiche amang teni hol dinga chun akipatdoh kit tauvin ahi. Ahile amaho hin ahol hol jeng uvin, akipan kit tauvin, hiti ahol vang uva chun amu lou phat uva chun nilhah lang hi ahung hi kit tan ahi. Amahon jong akhop thei val, athah bei gam tauvin, agil u jong akil tan, hiche phat na chun jan jong hi hung hi ding ahitan, hiche phat chun amaho chu in lam jon dinga hin ahung kile kit tauvin ahi. In lang ahin jon uvin ahile amu lou thu chu ahaosapu koma chun asei un, ahile insung mite, amang teni insung mite chu alungkham cheh cheh jeng tauvin ahi. Hinlah alona jeh ahepon, ipi bolbe dem ti jong chu ageldoh thei tapouvin ahi. Hiche amang teni insung mite chun ima asei talou vang uva chun haosapu koma chun, haosapu chun akhomite chu akhom kit tan, ipi hile jing teng le ajona dingin hol u hitin, cha chu imu deh lou leu, iba kilo dem, imu lou chu hung hi mai ding ahitai, atin ahile haosapu jong chun khosung miho koma chun aseipeh kit tan ahi. Ahile khosung miho chun kihol hol le kimu ponte ti chu alunggel uva um ahin, hinlah haosa khat thupeh ahi jeh chun amaho chun anel nom pouvin, ajing teng le hol dinga hin akihou khom kit tauvin ahi. Phat hi hung che hung che in jingkah hi ahung hi kit tan ahi. Jingkah ahung hi phat chun amahon jong ana che jiu banga chun bu le me hi na a akichun uvin, tui toh akipoh uvin, hiche amang teni hol dinga chun akigodoh kit tauvin ahi. Amahon jong ache khah le na le hel u mun khat na hin aga hol tauvin, ahile amaho jong hin ahol ahol jeng uvin, hinlah hiche amang teni chu amu deh pouvin, alungjing lheh jeng uvin ahi. Ahile abang chu athase tan, iti kihol jongle kimu taponte, umlou khat hi hol hol u hi, atin akihou un. Hinlah akho ahaosapu thupeh ahi jeh chun nel nom lou a chun amaho chun lel lheh chol lheh a chun ahol hol jeng un. Hinlah nisa hi lhum kit ding bou ahitan, amahon la amu deh pouvin, ahile mun khat na hin akisukhom kit tauvin, amaho chu akihou khom un, iti diu tam, nisa la lhum kit ding ahitan, ole in langa che diu tam, ati, akihou khom un ahile alamkai pau chun, ipi hile pung khat tabang hi ga hol be kit u hitin, ajeh chu tuni imu lou leu ihol lou diu ahi tah jeh chun, eihon jong ithei top souvin hol u hitin, imu deh lou leu iba kilo dem, in langa iche diu ahitai, atin. Ahile amaho chun henge akiti touvin ahol kit tauvin ahi. Hiti chun phat ache ache in ahol ahol jeng un, hinlah amu deh pouvin alungjing lheh jeng un, nisa jong hi hung lhum ding bou chu ahi kit tan ahi. Amaho hin amu le hel phat uva hin lungjing tah hin hiche alamkai pau chun aloi ho chu asam khom in, Khai e, khai e, hung un, iba kilo dem, imu lou u chu, in langa che tau hite, atin aloi ho chu asam khom in amaho chu lungjing tah hin in lang hi ahung kile kit tauvin ahi. In ahung lhung in, hiche phat na chun hiche ahaosapu in a chun ache khom un, ahaosapu koma chun hiche mihol lamkai pa chun, iba kilo dem, jingkah a pat a sun nilhum jan dih, jan chan maimai kihol a kimu lou chu katiuvin, keiho jong mu lou a kahung kile u ahitai, atin ahaosapu koma chun aseipeh tauvin ahile, ahaosapu jong chun, chutia namu lou mong mong uva ahile, iba kilo dem, A inkote joh chu lhamon u hitin, tua hol bebe jong leu hen imu deh lou diu ahitan atin. Ahile nilhah hin haosapu hin cha a-om in, hiche amang teni in a chun ache un, lhamonna thu agasei un. Hiche amang teni insung mite jong chun upai ahet talou jeh u chun, holbe ding jong sei talou chun hiti chun akichai tauvin ahi. Ahile phat hi hung che, hung che in, khosunga hin mi khat hin in sah ding ahin gon kit tan ahi. In sah ding ahin gon kit na ahile, a in chu thinglhang in sah ding ati jeh chun, khom ding ho hi, thing ho hi angai pan kit tan ahi. Khom ding ho hi khosunga thing at thei ho chu akiatsah in ahile, akhom chu thing at vang a chun thinglhang in chungkhan a sah ding ati ahi jeh chun, adang ho chu thingtoi hoi tahtah ho hi alah le hithei jeng ding ahi jeh chun, aman jong thingtoi a hi sah ding atin, khom ho vang chu thing at ho a-atsah in, akhom ding chu akiput kim tan ahi. Ahile aban hi atoh be dinga ahile, thingtoi ho hi angai tah jeh chun, aman jong khosunga a insah a inlhang ho akitem khom in, thingtoi la dinga hin ache kit tauvin ahi. Amahon jong acheuvin, anai vel a hin thingtoi chu ahol tauvin ahi. Thingtoi chu ahol un ahile, amahon jong ahoi val lou vang a chun, gahman thei chu amu sausau un, hiche ho chu asat un, in lang in ahin pouvin ahung tauvin ahi. Ahile hiche a thingtoi sat ho chu ajing nikho ahung hitan, ajing nikho ahin athingtoi put ho chu amangcha tauvin ahile, thingtoi ho chu amangchai kit tauvin ahi. Ahile aman jong hiche a inneipa jong chun thingtoi ho hi nikhat hi put gun mong mong a, chuteng le athah a hi mi kitem khom a in hi sah kit ding ti hin agel tan, aman jong khosunga gollhang thahat tah mi ni hi akitem in, amani chu thingtoi satpi ding, thingtoi holpi gunset ding ahin akitem tan ahi. Ahile aman jong hiche atem teni chu anom lhon tan, thingtoi la ding ahin, ajing nikho teng le thingtoi la ding ahin akihou tauvin ahi. Phat ahung che, ahung che in ajing nikho hi ahung hi kit tai. Ajing nikho ahung hitan ahile, ama jong chun amitem teni chu an neh jou phat na hin ache in agaven, nahung thei lhon dinam atile, amani jong, henge hung thei lhon nange, thingtoi chu hoilang ba hol ding sat ding nati ham atin ahile, hiche a inneipa chun thingtoi galah baina di jong anai vel a jong kahe beh tapon, nangnin nahet lhon jeng lou ham atia adoh, aledoh ahile, amanin jong anai a, khatpa chun mun nai a ken mun khat kahen, hinlah lah thei vang hi tamval ponte, tia lah gun mong mong thei chu hiponte, khatvei nivei iput kham u vang uminte atin, hiche a inneipa koma chun aseipeh tan ahi. Ahile a inneipa jong chun hiche agoigotpa pasalpa sei chu ahet phat chun aman jong, henge nang seina chu ipi hile, amasan gahol utin, gapu phot phot utin, chuteng le ivaimo uva ahile iba kilo dam, mun gamla thingtoi umna di dom igahol diu ahitai ati. A inneipa chun aseipeh tan ahi. Ahile amaho jong hi thingtoi hol ding ahin akigodoh tauvin ahi. Thingtoi chu hiche akhosung uva gollhangpa ateppa seina a chun ache tauvin ahile, asei banga chun thingtoi chu aum sausau thouvin, amahon jong asat uvin, put khat cheh hi ahin kiput uvin, inlang hi ahung tauvin ahi. Inlang ahung uvin, hiche a insah nau mun chu ahung lhun phat uva chun, amahon jong hiche athingtoi put ho chu alehlhauvin, hiche lai muna chun akoi un, cha ima adon un, tui akipoh un, ache kit tauvin ahi. Ache kit uvin ahile, hiche lai thingtoi agalah nau muna chu ahol kit tauvin ahi. Ahol kit uva ahile, thingtoi chu aum thouvin, hinlah achuti tam tapon, pohkham mi thum ga put kham chu amu jou tapouvin ahi. Amahon jong thingtoi athum uva aput kham u ahi talou jeh chun, aloi teni hi aputsah in, in langa hin asol tan, ama hi thingtoi hol dinga chun akigodoh kit tan, ama jong hiche lai athingtoi lah nauva patna chun mundang hi ajon tan ahi. Ajon in ahol lele tan ahile, ama jong hin aput kham di chu ana changsal chun ahin kimu in, hiche thing amu ho chu asat in, in langa hin ahin pon, ama jong ahung kit tan ahi. Ahung kit tan ahile, hiche lai a insah nau mun, thing akoi ji nau mun chu ahung lhung kit tan, aloi teni jong chu matah a chu ana lhung lhon ahitai. Ajeh chu aman akihol thu jeh a chu ama chu gavai gei jep ana hi dan ahi. Ahile amaho jong chu akichol ol kit uvin, alunggel u angaito khom un, hoilang hi kihol le pha ding tam, tam ding tam ti chu alungjing lheh jeng tauvin ahi. Ahile hiche a inneipa chun, ahi hi, gollhang teni, iba kilo da ham, tui ima kipoh nga kit u hitin, mun gamla, agamla dom a gahol jeng u hite. Anaivel eihon eihol nau, isat nau, iput nau a patna chu kachena a jong chun kamu jou mong mong hih in, upai umlou phatna chu kachangseh ma kahile, thing ho chu kamu mu chu kahin moh lah lah jeng ahitai. Hijeh chun tua hi, hiche lai lah vel chu hol kit jongle hin kan tapon tin, agamla dom thingtoi mi lah khah louna jep in che u hite atin, hiche gollhang teni, agoi teni koma chun asei tan ahile, hiche agoi teni jong chun, ipi khoh da ham, nang thu thu chulem, tuni nangin neigoi hon ahin, nasei sei a kaum hon ding ahi atin. Ahile amaho jong chu akinopto tauvin, chini changlhah hi akihal un, adon un, bu aneuvin, amaho chu thingtoi hol dinga hin ache kit tauvin ahi. Amaho jong mun gamla tahpi che ahi jeh u chun alhung vah pouvin, khat le ni chu amu jiuvin, hinlah galah kham ahi jilou jeh chun amaho chu ache gamla cheh cheh jeng tauvin ahi. Ahile ache ache jeng leu mun khat na hin thingtoi hoi tah tah hi amu tauvin ahi. Amaho chu akipah thanom lheh jeng un, hitobang hi ba kihol chu me, hoilang langa akiva le thingtoi hibanga hahsa, hiche lai muna hibang hoi thei a kihe lihil a ati. Amaho chu kipah tah le thanom tah chun hiche lai chun thingtoi chu asat un, akichol un, thingtoi ho chu alauvin asat un, hitichun akhol tauvin ahi. Ahile a inneipa chun gollhang teni koma chun, tua thingtoi imu pet pet nauva hin hahsatna sat u hitin, chuteng le alhoh a ijat vei ilhoh jou em, adang chu kin nidang teng le mi kigoi intin kilhoh kit tante atin. Hiche gollhang teni koma chun asei tan ahi. Hiche gollhang teni jong chun, henge, sat thei chan sat jeng u hitin, midangin amudoh kah in, midangin mu le akisat kit ding ahi atin, ati lhonin, hiche inneipa kom chun amaho chu akihouto tauvin, thing chu asatna chun asat khol jeng tauvin ahi. Ahile asat khol jeng phat uva chun nilhah lang hiu hi ahung hitan ahi. Put ding atin ahile, hiche gollhang thahat tahtah teni, agoi teni chun thing chu khat gel chun akikan tup chet lhonin, hung ding ati lhon a ahile, amasa a mi nin thingtoi ana lah a, alhuh lhon banga chun alhu lhon tan ahile, agoipa inneipa chu alungdong lheh jeng tan ahi. Aumdan chu hiche lai thilha ho gam, thilha ho kho a, amasa a thing ana sat teni banga chu um lhon dan ahi. Ahile amaho hin ahet lou jeh uva chu ana sat u ana bol u ahin, hinlah hiche lai muna thingtoi la ho chu koima ahinga kile lou ana hin ahi. Ahile aloi teni chu hitia chu alhuh lhah a khohelou a um lhon phat chun, hiche lai thing ho chu hoilang lang chu ahung poh lah lah tan ahile, hiche a inneipa chu akicha behseh in, thi jam a chun aloi teni chu ipi alo vanga akhah lhon lou phat na chun thi jam a chun ahung jam tan ahi. Thingtoi itoi jong don thei talou chun ama kihin soso na dinga chun in lang chu thi del a ahin del in ahung jam jam jeng tan ahi. Ahile ama jong chu alheh anang a chun in hi ahung vahlut tan ahile, in ahung lhun lhun a hin ama jong hi khohelou a hin akijam tan, a in a chun alhu den in, hou thei jong chu ana hi tapon ahi. Ahile akhosung miho jong chun adoh leu, imacha ama jong chu hou thei hitalou jeh chun, imacha chu aseipon, tichun athi banga chun aum jeng tan ahi. Ahile hitia khohelou a um chu abang le ha nui hin hung nui jin, abang le ha kah hung kap jin. Hiche chu avet avet leu khosung miho chun, hiche vang hi adihlou khat um ahi atiuvin, thempu aga kou tauvin ahi. Thempu aga kou un ahile thempu pa chun athoi tan ahile, hiche thilha ho chun voh tah a ana voh uva, chuteng le asunga hi ana lut uva dan ahitan ahi. Ahile hiche thempu pa chun thilha chu phui asamin akihoupi tan ahi. Ahile thilha pa chu adong tan, ipi dinga hitia hi nabol a, chuteng le hibang lom lom a hiche khohelou khat hi nasuhgenthei u ham atin, thilha pa chu adong tan ahi. Ahile hiche thilha pa jong chun ahin donbut in, amasa a jong mi ni hunga kahon uva kathing it lailai u, ahung phuh uva keihon kakihoi ho, hiche ho thing ho ahung phuh jeh uva chu mi ni hinkho jong kana lah u ahitan, tua jong hi mi ni ma hinkho kalah u hin, ama hi akivahna ahi atin, thilha pa chun ahin sei tan ahi. Ahile thempu pa jong chun, hoilai mun ham nangho gam chu, nangho umna chu atin, phatecha chun adong tan ahile thilha pa jong chun aseipeh tan. Hiche phat na chun thempu pa jong chun, hiche insapa chu iman alo theilou ding ahi, ajeh chu aman ahetna ahung bol jong ahipon, ahinla nangin aloi teni jong nahin thapeh un, tua ama hitia nabol kit u, natha kit got u, naki-oi mong u ham atin, thempu pa chun houta chun ahou tan ahile, hiche thilha pa jong chun, katha nge hidem ham, hiche pa hi alamkai ahi, ama hin ahin pui, ahin pui a, hiche lai muna chu thing ahung sat u ahi atin ahile, thempu pa chun phatecha chun phui asap khumin, adu ada bol in ahile, thilha pa kichat chatna ding chu phui asamin, hitichun ajat jat chu abol tan ahile, thilha pa chu akicha behseh jengin, hiche phat na chun kalha ding tai, akal vang kasei nahi, koima chan jong thing ima hung sat da jeng hen, ahung sat sat chu kahin hoilou diu ahi atin, thempu pa koma chun hiche thilha jong chun hiche insapa chu adalha tan. Adalha phat na chun hiche insapa jong chu ahung lim tan ahile, thempu pa chun akhosung miho chu akhomin, hiche lai mun muna chu, hiche lai lai a chu thing ima nasat lou diu ahi tin aseipeh in, khosung miho jong chu phatecha chun akihouto un. Hiche lang mun kiti a chun koima thing la ding, thing sat ding ahin, thing tuihol ding ahin ache ji tapouvin ahi. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, thusim iseinau hichan chu hintin, thusim hi nangainom ahile naloi ho ana share son son in lang, chuteng le channel a hi athah ana hile channel kithopinan subscribe, like jong neina bolpeh in. Chuteng le tunia ithusim sei u chu chan chu hintin, aban hi next video a kichat um tahtah le gimnei tahtah thilha thusim ho ina sei jing diu ahin, lungneng tah le pontho tah in aban hi ana ngah kit u hitin, tunia dingin hichan hin chai u hitin, i umna cheh un damsel u hitin, mangpha cheh tau hite.